Isixuku lenza lalo kuthiwa yi-night prayer. Amen. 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 Safika pha, bazalazizile apha ke. Sothaza uPetros, haleluya. Amen. Kodwa ngovacawa walifesile. Amen. Haleluya. Amen. Emnyango wamsintombazana, haleluya. Amen. Mosibona inkonzo ugosa iba umuntu omdala, haleluya. Amen. Wamsintombazana, haleluya. Amen. Wathi bayivala umnyango kwawo. Amen. Ithi iBhayibheli laqala ibandla lathandaza. Amen. Amen. Yangabathetha ezilimi, haleluya. Amen. Akathetha nomnye umntu, haleluya. Amen. Uthi ntombazana yazi seyifuna uba uPetros ukhona ngoku. Amen. Ekhangela nento yokwathi umntu oyengaphambili. Amen. Bishop, ukhomethile emnyango. Amen. Haleluya. Abanye abantu bonke beva, haleluya. Amen. Banemfundisi ukhomethile emnyango, haleluya. Amen. Kanti umthandazo othandazele ndawo uyokhomba indoda engaphansi esongweni Amen. engazi uba kwenzeka ntoni, haleluya. Amen. Abazali batshintsha umthandazo. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ebasenqoqoza. Entombazane kwayilizwi lakhe lo ngaphandle. Amen. Ngathi nguPetros. Amen. Wathi omnye anoba yingelosi yakhe sakala ngokuthandaza. Amen. Afika indawo, haleluya. Amen. Sinomawukasi. Amen. Haleluya, amen. Amen. So kufuneka kube nomthandazo phambi uba kuyasama kuse. Amen. Awuzaliphangela yakade. Amen. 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 Kube nomthandazo uba i-TV program yakho uzalo lizawuqina bayilide. Amen. Ngoba nenye level yothandaza lo, haleluya. Amen. Uba badiniwe mabalale, haleluya. Amen. Ikusapho yaqaba umfundisi akayeni namhlanje aye ebhedini uyela yena, haleluya. Amen. Thithi level. Amen. Thithi hlobo, haleluya. Amen. Thithi amagiye besihamba ngo-5, haleluya. Amen. Ubesihamba ngo-automatic siyapressa. Amen. Haleluya. Amen. Ibhayibhile lesilungu igame. Amen. Yathi press on towards the goals. Haleluya. Amen. Uthi Paulos ethi I press on. Amen. Uthi ndinqinela kwizinto zaphi ezangaphambili. Ndinqinela kwizinto zaphi zangaphambili. I press on towards the goals. Haleluya. Amen. Ulungisela izinto ezangaphambili ukuthi makazifune eqinisekile. Amen. Haleluya, amen. Amen. So bonke abazali abasebhayibhileni abesengxakini bathandaza. Amen. Ide ilendumiso zikuyo bakhala kuyo. Amen. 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 That is why xa ufunda iTestamente entsha ithi Pawulo ithi biza mna ngemini yembandezelo. Amen. Haleluya. Amen. Okanye khala kum ngemini yembandezelo. Amen. Wena uzokuhlangula. Amen. Wena uzothini? Uzondizolisa. Amen. Haleluya. Amen. Ayithi guqa uthandaze kum ngantoni ngemini yembandezelo. Ithi khala kum. Xa Amen. sowubiza ubiza amagama abambekayo. But xa sewukhala ukhala into engavakaliyo. Amen. Haleluya. Amen. Njengala mama kuthiwa wayekhala. Amen. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile omnye umama wayegxothwe emzini wayesebenza kuwo exesha ka-Abrahama. Amen. Haleluya. Xa esendleleni waqonda wakho umthandazo uphelile. Amen. Elakithemba liphelile. Amen. Ufike umntana wamshiya endleleni. Amen. Waqonda ukufa kwakhe akamsaboni because akasenathemba. Amen. Haleluya. Amen. Ithi ke ngoku iBhayibhile yaba ngumntana otheni okhalayo. Amen. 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 Kwafika ingelosi yathi Hagare Amen. ndisivile isikhalo somntwana. Amen. That is why namhlanje kukho abantu abacula ingoma ethi isikhalo somntana sibuka yethu wenukhalelani wenukhalelani zizotika izinto Thula mntana. wenukhalelani Thula mntana.